Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Arkoi niphai 23 arni, Dillai raikom asaikhi atum pen Dillai Police Station keparlo pon tovar 13 kachetok along raikom asaikhi atum pen keton kelang kiri kekruk asai kedeng bom apor ahut adap porphai 8 apor malom pen Dimapur anap pen kevang bom ihum a-truck AS 91 MC 7391 along raikom asaikhi atum pen kiri kekruk asai kedeng ponsi labangso truck along kove akreng quintal 6 an long ponlo. Raikom asaikhi atum pen labangso truck ketevar abangphu aphan semi kove akreng kepon aphan kenangsot alo semi hang ponlo. Bonsemi truck adriver abang kepaklang pon thekthedet ajok pensi truck adriver lapen ari sangho aphan semi raikom asaikhi atum pen nep ingnang pon cheklo. Labangso kove akreng pen kachenang chek abangphu atum Abdul Barak Nilbagan Hojai asor lapen inut abangke Siva Goswal Howraghat asor pusi pangthek pon. Kove akreng pen kachenang chek banghini aphan semi raikom asaikhi atum pen cheparedeng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along semi sorkar atum ke nangchelar bom, vang bom lapen dam bomlo. Bonsemi rong rup atovar keselam ponpe puke penang an do ponlang. Lapusonsi non BJP sorkar atum pen ke lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Upper Dahiri Kodam Singnar arong pen Rongbonghat kacheleng thor atovar non black topping keselam pi pon asai kedeng pon bom ajok rong arat atum pen ning arong chipi pon rinti. Lapenso apor nangkelelo, nelitum nangtum aphan nelitum dak sarpimar atum nelitum kachingrum nang ke media angno nangkaningje long lapen ke ansose sar atum aphan sitame laso ali kevan thek apot nelitum choro parpiklo. Alanglitum sitame ko-an labangso ali nangji pu pen alanglitum nangkabor-i pen labangso non Kodam Singnar arong an ali nangkele, nelitum kedamtang aningkan ko-an kedam kevang keduk, osomar school kachethon kachevan la-an inghan aduk pen sitame inghan barikha apor sitame inghan dopik lapen labangso langbung langplet dovik, bus atum dak kevang le isi sitame non apor labangso ali nangkele ning arong parpik anlo. Lasi la ansose nelitum aphan nanghon nangjinso pon thap si nelitum Kodam Singnar arong animarli atum pen mohila atum pen nelitum choningri dunlo. La ansose ahubidha nelitum aphan nangpithu thap si nelitum choningri dunlo. Lasi labangso non kedamji ason thakthak ke, kedamtang ason thakthak ali nelitum dongdun pen non kevang long ke jo lahai ali nangkele rok ke ning arongpik anlo lasi hala. Ningkan pen lone sorkar atum ke vangbom dambomlo. Bonsitame nelitum atovar nangkeselam piponji pu abangke non BJP asorkar atum pensi nelitum arong atovar ke nangselam piponpinlo. Lasi EM Richard Tokbi lapen ke MLA Dr. Momin atum aphan sitame labangso havar nimarli atum pen ning aklong pen kachoro pajirponthu. Kan pharo chok-i dokdoklo. Sitame ko-an ne arleng kethe aphan nelitum chepahaidun-etlo. Sitame nelitum Kodam Singnar arong ko-an ne ali kar-i sitame nelitum ko-an ne akar-i nelitum chohangdunlo. Sitame nangpi un-e arleng kethe atum. Sitame pini arni ke ladak Upper Deihori Kodam Singnar arong atheke Doctor, MLA Doctor Numal Momin sir nelitum aphan nangkanghon nangkangjinso pen ajok pini nelitum aphan mesen atovar nangkepi apotsi nelitum ladak Kodam Singnar arong asarpimar atum nelitum chingrumsi alangliphan kachoro. Lasi lapuson arleng kethe ke alangliphan nelitum batai batai sitame kevang kelang apor sitame nelitum pahaiponbom alang, atheke rat akar-i nelitum aphan lapuson nangkepi thek apot. Pen apar tame local MAC mate education EM sir Richard aphan sitame nelitum choro parpiklo, atheke nelitum Upper Deihori Kodam Singnar arong asor ko-an lone nelitum ali kar-i mesen atovar nelitum aphan nangpi thek asonte lahelo rat akar-i akemang nelitum aphan lapuson nangpachun pi theklo pulote nelitum ke lahelo rat aphan kanghon thek pu nelitum ko-an ne nelitum chethanlo. Lapen nelitum akar-i non pini arni lapuson nangpapleng pi thek apot alangliphan sitame nelitum Kodam Singnar arong asarpimar atum choro parpiklo. Lasi alangliphan sitame kevang kelang apor an sitame lapuson ne rat aphan kanghon thek akethe keding nelitum alangliphan kevang kelang apor sitame nelitum chepahaidunbom alang lapen Singnar arong along non black topping keselamponbom along sitame mesen pen kepatangponji lapen mesen pen keselamponji aphan sitame Kodam Singnar arong nimarli atum pen choningripon. Deithor pen Harthan Singnar, Karbi Longri Abirta. So tovar jongsi keklem pine tangtedet pute nangtum ahin pen ako pine pudunji dolang ma? Kipudunji ke lapu henlo, atheke labangso tovar mentu pen ne kar-i mate ilitum Kudam Singnar arong keso ke-un-e ahut setame do, lasi lahai pen an setame ilitum akenangsot ke lason henlo, kepatang pon peme thekji aphan setame alanglitum aphan choningrilo lapen patang ponpedet puke alang. Bangla Sahitya Kala and Sanskriti Parishad Diphu atum pen chepatirpi ponsi Arkoi niphai 23 arni Netaji Subhash Chandra Bose mahang kethek ingdeng 128 kechok arni talon pon. Adap apor malom pen Netaji Subhash Chandra Bose akumlin along milur kai pon lapen mirror alek pa-i ponsi chikimo ajaimek deng pon. Laso aphi Netaji Subhash Chandra Bose alam aputhak pen chethan chimum pade pon. Chethan chimum tang-et pen aphi armu checheng ponsi Diphu Medical College and Hospital an pari damsi si kachelang bom atum aphan kecho hini thisiri this kumbong keron pachun ajaimek deng pon. Netaji Subhash Chandra Bose amahang kethek ingdeng 128 kechok ketalon pon along Bangla Sahitya Kala and Sanskriti Parishad Diphu aro amaiphu Gautam Roy pen chenglok kaprek prek man pen kedum ta chetongdunsi labangso Netaji Subhash Chandra Bose amahang kethek ingdeng 128 kechok arni ketalon pon mesen pen pachun pon. আমি নেতাজী সুভাষ চন্দ্র বসুর 128তম জন্ম জয়ন্তী বাংলা সাহিত্য কলা সংস্কৃতি পৰিষদ ও নেতাজী কনচাৰ্ণ কৰ্ডিনেশ্যন কমিটিৰ যৌথভাৱে উদ্যোগ কৰি ইয়াত পালন কৰি আহিছোঁ। আমি বহু বছৰৰ পৰা পালন কৰি আছোঁ। এই মহান ব্যক্তিক স্মৰণ কৰিবলৈ আমি তেখেতৰ যে কীৰ্তি, তেখেতৰ যে ইতিহাস প্ৰসিদ্ধ বক্তব্য, গোটেই বস্তুত আমি আকৌ বছৰত স্মৰণ কৰোঁ। কাৰণ আমি জানো নেতাজী এটা নাম মাত্ৰ নহয়, নেতাজী নিজে এজন ইতিহাস। নেতাজী এনেকৈ এজন ব্যক্তিত্ব, যাৰ আজিৰ যুগতো তেখেতৰ মৃত্যুৰ ইমান দিন পিছতো, যদিও মৃত্যুটো এতিয়াও প্ৰমাণ হোৱা নাই, কিন্তু আমি ধৰি লৈছোঁ 1945 চনত তেওঁৰ মৃত্যু হৈছে, তাৰ পিছতো তেখেত প্ৰাসংগিক। নূতন প্ৰজন্ম, আগামী প্ৰজন্মৰ কাৰণে আমি বস্তু এইবিলাক পালন কৰি এইটো কাৰণে যে ভৱিষ্যত প্ৰজন্ম বুজি পায় এইবিলাক মহান ব্যক্তিৰ অপৰিসীমবিলাক, সিহঁতৰ যিবিলাক দেশৰ প্ৰতি যে দেশপ্ৰেম, আত্মত্যাগ, জাতিৰ কাৰণে কি কৰি গৈছে, পৰৱৰ্তী প্ৰজন্মক তাক বুজাবলৈ আমি এইবিলাক চব চেষ্টা কৰি থাকোঁ। আমি চবতে এইটো আৰু জানো যে নেতাজী বিষয়ত বস্তুটো আজিকালি মোটামুটি সবেই নেতাজী সম্বন্ধে জানা যায়, জনাজাত নেতাজী। তাৰ মাজত আমি এই মহান বীৰৰ আদৰ্শটো অনুপ্ৰাণিত হৈ আমি খুব উদ্বুদ্ধ। আজি এই তাৰিখত 23 জানুৱাৰী 2024 তাৰিখত আমাৰ মাজত, আমাৰ প্ৰতি ৰক্তৰ ধমনীত এটা উদ্বেগ আহি যায়, উত্তাল হৈ যায়। এই বীৰ আদৰ্শ, বীৰ ব্যক্তিৰ স্মৰণ কৰাৰ লগে লগে আমাৰ মাজতে একটা অনুপ্ৰেৰণা পাই যাওঁ যে হা, আমাৰ বহুত কিবা কৰিবলগীয়া আছে, আমি বহুত কিবা দেশৰ কাৰণে কৰিব পাৰোঁ, জাতিৰ কাৰণে কৰিব পাৰোঁ। এইটো হৈছে নেতাজী আদৰ্শ। এই আদৰ্শ আমি আগতেও লৈ যাম, আমাৰ প্ৰচেষ্টা অব্যাহত থাকিব। এইটোৰ কাৰণে আমি যিমান আমি ইয়াতে আছোঁ, আমি সকলোৱে মিলি পেলাই ঐক্যবদ্ধ হৈ পেলাই সম্মিলিত প্ৰচেষ্টাত আমাৰ এই অনুষ্ঠানটো হয়। ধন্যবাদ। কাৰ্যসূচী কি কি আছিলে? আজি কাৰ্যসূচী, ৰাতিপুৱা যিটো কাৰ্যসূচী, আমি শোভাযাত্ৰা কৰি আহিছোঁ ইয়াতে। তাৰপিছত নেতাজী আমাৰ KNCCৰ পতাকা উত্তোলন হৈছে, তাৰপিছত বন্তি প্ৰজ্বলন, তাৰপিছত গাৰ্ডলিং কৰা হৈছে নেতাজী ষ্টেচুত। আমাৰ মাননীয়া ডিফুৰ DC বাইদেউ আছিলে, তেখেতে গা ভাল নহয় কাৰণে আহিব পৰা নাই কাৰণে আমাৰ অতিৰিক্ত উপায়ুক্ত ডেভিড কুমাৰ বৰা ছাৰ আহিছে মুখ্য অতিথি হিচাপত। আৰু তাৰপিছত কাল সাংস্কৃতিক ভিতৰত আছিলে গান, তাৰপিছত আবৃত্তি এতিয়াও চলি আছে। কিন্তু তাতকৈ ডাঙৰ কথা, আমি যে সন্ধিয়া 5 বজাত আমি স্থানীয় শীতলা মন্দিৰ প্ৰাংগণত এই নেতাজীৰ অনুষ্ঠানৰ ওপৰত, নেতাজীৰ জন্ম জয়ন্তী উপলক্ষে সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া আয়োজন কৰিছোঁ। আপোনালোকৰ জৰিয়তে সবকে জনাইছোঁ, আজি এবাৰ সন্ধিয়াত আহক, উপভোগ কৰক। তাতে সাংস্কৃতিক সন্ধ্যা আছে, আমাৰ DC বাইদেউ যাব, আমি কাৰ্বি কালচাৰ ছ'চাইটিৰ ছাৰক সবক মাতিছোঁ, যিমান কাৰণে পাৰিছোঁ সবকে মাতিছোঁ। মাতি পেলাই আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যে সাংস্কৃতিক সন্ধ্যা সবৰ আমাৰ প্ৰচেষ্টা, আপোনালোকৰ উপস্থিতি মিলিলেহে বস্তুটো সাৰ্থক হয়। সেইকাৰণে আমাৰ অনুৰোধ থাকিলে সন্ধিয়া আপোনালোক সবে আহিব, সকলোৱে আহিব। আৰু আমাৰ আজি আছে দুপৰীয়া, এতিয়া আমি যাম ডিফু মেডিকেল কলেজ হস্পিটেলত, আমি ফ্ৰুট ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিম পেচেণ্টৰ মাজত। এইটোৱে আছিলে আজিৰ অনুষ্ঠান। Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.